den Forti Habrí. Un konsepto di programa ku ta un kombinashon di foro i debate den kua nos ta papia riba temanan ku ta na interes di pais. Awendia nos ta bai tin un programa kaminda nos ta papia ku diferente representante di gremionan i tambe gobernantenan. Nos ta kontento ku nan a habri nan kas pa nos, pa nos por papia ku nan den e programa aki. Huntu ku nos Prome Minister Jean Rhuggenaath, Minister Hensley Koeiman i Minister Suzy Camelia Römer. Danki pa ta ku nos. I na otro banda di e mesa nos tin representantenan di sektor polítiko, nos tin representantenan di sektor sosial, sektor komersial i tambe sektor di studiante. Promé ku nos kuminsá algu riba e manera ku nos ta bai dirigí e foro debate aki, e partisipantenan ta haya un ponensia i a base di e ponensia aki nan ta haya dos plachi kaminda nan por indiká ku bèrdè ku nan ta di akuerdo ku e ponensia, kòrá ta nifiká ku nan ta kontra. Despues di e presentashon di e ponensianan tin oportunidat pa supstanshá dikon bo ta kontra òf dikon bo ta na fabor di e ponensia. E ta keda tei nan, pasobra despues nos invitadonan tin e oportunidat pa nan tambe reakshoná riba e diferente argumentonan ku a bin dilanti. Semper e moderador ta esun ku ta e punto sentral di e diskushon. Nos ta spera ku ta un debate krítiko i fuerte, pero semper segun rèspèt mutuo. Nos ta bai ku e promé ponensia. E promé ponensia ta bisa asina aki, Si no tabata pa faktornan eksterno, manera por ehèmpel e situashon na Venezuela, nos situashon sosial i ekonómiko lo tabata muchu mas stabil. Nos representantenan di diferente gremio, nos wak kon nan ta husga e ponensia aki ku nan tarheta. I sepa nos tur wak. Ok. Ora mi tin ku kòrda ku aki nan tin bèrdè, anto na banda tin kòrá. Señora. Para e. Bonochi. Mi a hisa mi karchi kòrá. Dikon pasobra mi ta. Mi ta konvensí ku kada resultado ta pa motibu di eskohonan ku nos a hasi. Si nos ta den un situashon ta pasobra direktamente òf indirektamente nos mes a skohe pa hinka nos mes den e situashon. Pa mi elaborá un tiki mas tantu ta, si nos krea un situashon kaminda nos ta dependiente di un pais of di un sector of un di un industria, nos ta haci nos vulnerabel pa asina esaki cay afo, nos situacion ta bira hopi mas pio. Danki. Un hende cu ta na favor. Sí, bon bon nochi. Mi ta na fabor di e ponencia aki paso Kòrsou ta un isla ku semper a ta dependé di turismo, ke men pa mi opinion ta ku hopi turista di diferente ke men diferente pais semper a bin invertí i a bin di manera turista aki na Kòrsou i di mes pa ami Kòrsou no ta solamente ta dependé di Venezuela. Ok. No sé nomás ku ta kontra. Ken a hisa karchi kòrá? Sí. Bonochi. Mi tambe ta kontra pasobra manera e señora a menshoná kaba un dado momento nos a tuma un desishon den pasado sea ta konsiente òf inkonsiente ku nos ta bai laga pa isla den e kaso aki ta e e fuente mas grandi di di entrada. Anto e situashon awor aki ta pone ku nos nos tin ku diversifiká anto usa nos nos posibilidatnan òf wak nos posibilidatnan anto usa nos kapasidatnan mas mihó. Sí. Un hende mas na fabor di e ponensia, un kaisa berde. Sí, ami ta na fabor di dje, paso Kòrsou di bèrdat ta dependé hopi di faktornan eksterno pasobra nos no tin industria propio na gran eskala. I esei ta pone outomátikamente ku nos ta basically un import land. Anto loke ta pasa afó ta afektá nos hopi. Anto ya, e voorbeeld di Venezuela ta un voorbeeld i mi ta tambe mi ta un tiki eens ku loke nan a bisa ku den pasado nos sa kaba ku hopi di e kosnan ku nos ta den aworakí tabata aankomend. Anto nos no a tuma desishon na e momentonan ku mester a tuma desishon. Pero hopi faktor eksterno inderdat ta afektá nos. Uno mas ku ta kontra, ku a hisa kòrá. Sí. Ami ta kontra, pasobra mi opinion ta ku ora tin un gobièrnu den un isla òf un pais, ami ta kere nan mester tin un background fuerte pa no perhudiká loke ta situashon eksterno, no perhudiká gobièrnu ni pueblo pa loke ta pasando afó. Ku otro palabra bo ta bisa ora ku nos mester ta mihó prepará? Sí, pasobra tin kosnan ku por pasa, anto nos mester ta prepará tur ora. Ok, un mas ku ta na fabor? Bon nochi. Mi ta kere ku sí e tin un e tin un un malu pa nos e parti ekonómiko. E situashon di isla, refineria awor aki tin hopi hopi kompanianan pará, praktikamente pará, anto ta senan ku no ta drei. Nos tin por ehèmpel KTK ku ta algu di nos mes ku no ta moviendo i mester buska trabounan afó. Anto si e isla ta ta manera e tabata antes, mi ta kere sir nos lo tin mas moveshon ekonómiko den den nos den nos ekonomia, anto e ora ei e sèn ta move mas tantu ku awor aki ta e e kaso pa e situashon di Venezuela. Ultimo, un para mas. Ken a hisa? Sí. Allá na punta, ok. Bonochi tur hende. Ami lo kier reacciona primeramente riba un di e ponencianan cu a bisa tocante e turismo. Turismo ta un factor externo, manera nan ta pone. Pero awendia tin hopi atraconan cu ta wordo comete riba turistanan. Anto ami ta haña ku ta responsabilidat di nos gobièrnu sí pa e ora ei pa evitá e daño na e imágen pa hasi algu kontra di dje. Anto ami komo siudadano mi no ta mirando esei pasa. E atrakonan riba e turistanan ta birando mas i mas anto no solamente riba e turistanan pero riba e hendenan propio tambe. Anto esei tambe ta un faktor di nos mes ku nos mes tin ku bai traha riba esei. Sí. Ku otro palabra, loke bo ta bisa ku faktornan eksterno t'ei, pero tin faktornan interno ku nos mes no tin dominá. En bèrdat, korekto. Bon, nos a skucha diferente punto di bista ku a bin dilanti. Mi ta sigur ku nos ministernan invitá lo tin un reakshon spesífiko riba kada un di nan. Nan nos kuminsá ku Primus Inter Pares. Bon, na promé lugá bon bini na Fort Amsterdam, mihó konosí komo Forti, i mi kier a gradisí i felisitá boso pa ta e promé partisipantenan den Forti Abrí. Mi reakshon riba lokual boso a trese dilanti ta di dos banda, unu komo Isla chikitu ku ainda ta den desaroyo, nan ta yama e Small Island Development States, ku un ekonomia habrí bo ta hopi mas vulnerabel kompará ku otro paisnan pa faktornan eksterno. Por ehèmpel lokual ta pasando na Venezuela òf manera nos a mira algun aña pasá tormentanan den Karibe, e forsa pa un isla rekuperá despues di un impakto asina ta grandi. Tambe ta bèrdat ku bo por ta mihó prepará p'e i bo por ta mas resistente. Un ehèmpel ku bo sa trese dilanti segun mi tòg, nos tin para ketu ku nos a reakshoná basta eksitoso ku ta turismo. Pasobra e un dje promé bo bisa impaktonan ku nos a mira ekonómikamente, so nos ekonomia ta dependé mas o ménos 20% di Venezuela, foi aña 2015, pero si 2016 nos a mira drástikamente kon turismo for di Venezuela, ku ta hopi be turismo di kompra tambe, a baha. Di ora bo sentro di siudat ta impakto, bo zona franka, free zone, pero bo kantidat di turismo tambe a baha, pero nos a bin ta rekuperá i awor aki bo ta mira ku nos turismo ta kresiendo. Dikon? So semper nos a tin un maneho di buska turistanan for di diferente pais, ke men di bo no ta keda dependé di un merkado so, por ehèmpel Venezuela, òf manera den pasado nos a tin despues di e krísis finansiero, hopi isla den Karibe a sufri pasobra e merikanonan no tabata bini mas. Nos tabatin turista for di Latinoamérika, Karibe pero tambe Hulanda ku nos ta keda stabil. I den e kuadro ei gobièrnu e último 2 añanan a bini ku diferente plan di kontingensia pa Venezuela spesífikamente. Por ehèmpel si boso por kòrda e posibel krísis energétiko ora ta tin e kaso di ConocoPhillips òf ora refineria no tabata produsí kombustibel, nos ta tin plannan prepará pa por buska kombustibel for di otro merkadonan i esei ta duna un ehèmpel kon den bo preparashon i komo den maneho bo por ta muchu mas resistente pa e tipo di impaktonan eksterno aki. Nos ta bin bèk djis aki den interkambio riba diferente di e puntonan. Minister Koeiman. Bon, mi tambe ta kontentu ku boso ta akinan. Anto tin sigur ku e diskushonnan lo bai ta hopi interaktivo i interesante. Un pais chikitu òf grandi, no ta tur bia bo por tin kontròl riba tur loke ta pasa. Anto ku manera bin dilanti awor e mester a tuma desishonnan. Nos tabata trahando riba vários aspekto pa diversifiká nos ekonomia, pero bo no por kita e echo afó ku bo tin un refineria ku ta duna hopi hende trabou, salarionan bon pagá, anto ku si dado momento dor di sirkunstansianan, susesonan polítiko na un pais serka nos ku ta duna nos fruta e mundu petrolero kaminda ta mas o menos 15 mion florin ta drenta merkado tur luna, bo no por desbaratá bisa bo ta fout. Por ehèmpel, nos tabata bezig, nan bisa minister di GMN, trahando riba agrikultura, krio di bestia, ku bo ta traha pa yega, pero bo tin ku haña espasio. E kriminalidat, nos mester invertí den pa polisnan haña mas training, haña material, etcetera. Pero si e ekonomia ta bou, no tin entrada, bo tin enseñansa, ke bo tin mester bo tin mester pone prioridat kon bo ta traha. Nos tabatin offshore. Pafó di nos, dor di kambionan mundial, e offshore a bira chikitu, chikitu, chikitu. Ke men klaro bo tin keda antisipá, anto bo tin ku diversifiká, pero bo tin ku haña tempu. Es un pais grandi manera Merka. Dado momento e periodo prome ku Obama sinta tabatin masha problema ku nan industria di auto etc. I tur e grandi ku Merka ta ei e tambe haña a sinti impakto. Ke men di si nos bisa ku ta pa motibu di e skobanan robes nos haña nos den esei, na mi konsepto e no ta bèrdat. Tin kos a sosodé, bo tin ku siña fo'i dje, anto pa bo bai sigui diversifiká mas tantu, pero bo no por ta nunka independiente, bo ta interdependiente i semper bo mester fleksibel i stratégikamente i táktikamente bon pa bo por deal ku loke presentá. Danki, señor Koeiman. Señora Camila Reyes. Bon bini di mi parti tambe. Bon, ami ta haña ku tur e argumentonan di un parti ku ta bálido i un parti ku bo tin ku pensa si e ta asina bálido. Laga nos kuminsá, por ehemplo, eskoho pa Venezuela. Bo situashon geográfiko no ta bo ta skohe. Anto mi ta kere Hulanda ta dependé mes un tantu di Alemania o México di Merka. Ke men esei ta un realidat. Pa colmo ta nos a scoge Venezuela pasobra nan 19 14 cu Shell a bini ta un escoho eigenlijk colonial e ta ta, nos ta ta win geweest, Hulanda a bini cu e refineria akinan pasobra. Maracaibo ta plat, anto e ora ta bin ku zeta na Kòrsou ta rafiné. Na 86 nos a tin un otro opshon sobre impakto ekonómiko lo tabata ainda mas grandi. Si nos lo mester a atendé mas lihé ku e refineria awor aki pa yega na 2019 no resultado, mi opinion ta sí, lo mi por splik'é aweró, nos a tarda muchu den sierto desishon. Ora mi papia nos, mi ta papia di kontinuidat di gobièrnu. Pero di otro banda no ta bèrdat tampoko ku nos ekonomia no ta diversifiká. Pasobra banda aña 2000, konsientemente nos a disidí di bai invertí mas den turismo i nos a krese turismo i un turismo diversifiká ku éksito. Ke men, siendo ku nos ta tin te na e momento un turismo mas pa kousalidat, nos a pone atenshon riba dje i awor aki e ta mas o ménos 20% di nos entrada. Tambe nos a desaroyá un haf logístiko. Nos a desaroyá un sektor finansiero. E mundu a kambia, anto a bin tur sorto di tratado pa eigenlijk evitá e tipo di éksito ku nos tin, tambe ta realidat. Pero kontinuamente komo un komunidat chikitu nos ta pensa kos nobo. Manera awor aki nos ta bezig ku Smart Nation, desaroyá i posishoná nos mes pa ta smart den region. Nos ta bezig ku TNO pa desaroyá Kòrsou komo un sorto, laga mi yam'é broeikas, un sorto research center, ku nos ta chikitu pa Laboratorio. Mundu, laboratorio, por hasi uso di nos pa desaroyá. Nos a disidí di ban pone atenshon riba agrikultura pa netamente sòru pa un gran parti di e sènnan ku nos ta manda afó, nos tene nan na Kòrsou i krea kuponan di trabou na Kòrsou. I mi tin sigur ku nos a hasié ku éksito, pasobra tur kos ku nos a hasi den pasado, por ehemplo finansiero, turismo, nos a hasié ku éksito. Ke men, mi ta kere bèrdat tin kos komo, laga mi yam'é gobernashon komo kontinuidat, mester a wòrdu handle mas lihé i mas mihó, pero nos no por sera wowo si pa realidat ku paisnan di mundu ta interdependiente i Kòrsou so lo no skapa influensha di su bisiña. Danki, señora Camila Aurelio. Awor ku nos ta hasi interakshon di e diferente puntonan ta bin dilanti i semper e preguntanan ta dirigí na e moderador i nos ta laga e ministernan korespondiente kontestá. Señora. Algun punto, señor Koeiman a bisa awor ei, el a referí na desishonnan robes. No ta tur ora ta desishonnan robes so, pero desishonnan ku nos keda sin tuma. Pues, awor ku e situashon ta asina, pa motibu di situashon di Venezuela, nan nos bisa nos frutanan di barkunan di fruta, ku ku nos refineria, nos turismo a kai. Pero, di otro banda señora Römer ta bisa ku nos ta hasiendo yen kos. Anto yen kos nos por a hasi promé ku esaki i yen kos nos por hasi ainda. Pasobra mi ta keda kere ku Kòrsou ta un un isla ku tin hopi mas potensial. Anto nos mester di espasio manera señor Koerman ta bisa tambe, nos mester espasio pa nos krese, pa nos amplia, pa nos mehorá, pa nos bini ku mas merkado òf mas potensial ku nos isla tin. Ora nos papia ku un turista, E turista ta bisa bo ku Kòrsou ta un paraiso. Anto nos mes, nos mes, kada bes ku nos bisa nos yu Kòrsounan, nos kiko, nos kiko, nos ta kaba di na nos bisa hasi e situashon un tiki mas pió. Awor, mi kolega, mi yama kolega a bisa e parti di di e parti di kriminalidat. No, kriminalidat no ta trabou di gobièrnu so. E parti ekonómiko, sosial no ta di gobièrnu so. Si nos kada un komo siudadano, komo habitante, nos hasi nos parti tambe nos ta yuda e situashon. Ponencia ta mira e situashon mas largu. Si. Señor Koeiman bo keda reakshoná riba loke e señora trese dilanti? Bon, loke e señora trese dilanti ta bèrdat. Ta tur kosnan ta bisa kosnan hopi kompliká i bèrdat Kòrsou tin un potensial masha grandi mes. Anto esei bo pa bo por regl'é bon bo tin ku atendé ku bo enseñansa, bo tin ku atendé ku empoderá hende, bo tin ku atendé ku laga nos hendenan haña mas di. derecho humano, pa nos kuminsá atendé ku otro ku mas rèspèt, etsetera. Ke manera ta trayektorianan ku ta tuma tempu. Anto nos tin retonan grandi komo gobièrnu, komo pueblo. Kòrsou tin hopi influensia latino, karibense, europeo, merikano. Tin bia nos no ta para ketu kon bendishoná nos ta òf bo kuantu strès nos ta tambe. Pasobra no tin pais ku ta asina ku nos ta. Bo yega latino, nan ta latino. Bo yega Merka, ta merikano. Nos tin asina tantu influensia i ta bisa tambe nos ta hopi kreativo. Nos mester siña kon nos ta atendé ku otro, krea rèspèt, anto ora ei nos lo bai yega. Pasobra e potensial ta ei, bo ta mira nos tin akinan ku varia hopi na edat, ami ta esun mas bieu, e ta esun mas yòn, pero en todo kaso, Te ainda. Te ainda, pero en todo kaso nos mester biba tambe segun e normanan ku nos a siña, por ehèmpel na kabuya bieu bo ta kone pa kabuya nobo pa bo sigui, anto esei ta mira ku hóbennan, hopi hóben den nos awor aki masha potensial, no pasobra so, nos hóbennan tambe tin potensial, kon nos ta bin deal ku esei? Pasobra no ta tur hende ta aseptá ku hóben ta hopi mas mihó ku nan. Pasobra di bèrdat e hóbennan ta hopi mas mihó ku nos. Ami ta rekonosé, pero ta normal tambe. Pero e ponencia di señora ma bo e ponencia ke ta bisa si e situashon ku nos tin awor aki nan ta produkto di desishonnan ku no a tuma òf desishonnan robes. Ki e señor minister presidente ta pensa? No, mi ta kere pa lokual ta nos infrastruktura, lokual ta nos maneho komo gobièrnu, komo fasilitadó i krea kondishonnan, mi ta kere nos por hasi hopi mas. Nos por a hasi hopi mas den nos enseñansa tambe dor di forma e ser humano. So ami ta kere i awor ki ta un diskushon den Karibe ku a start atrobe despues di e orkannan, nan ta papia di e palabra resilience. So por ta bo por yuda mi ku e tradukshon na papiamentu, pero basikamente ta e kapasidat pa bo resistí pero tambe adaptá segun Kondishonnan òf ku bo ta haña gòlpinan, desafionan manera un orkan. Korekt, pero tambe pa adaptá. I nan mi ilustrá ku un ehèmpel, esaki ta real. Despues ku bo bisa e gobièrnu di Maduro a sera frontera aña pasá, a bini un skarsedat den momentu ei di fruta i bèrdura. E bia ke sera frontera, nos a sinti esei ménos. Pasobra a kuminsá adaptá, bo a mira hendenan a kuminsá planta, bo a mira hendenan a kuminsá bende produktonan agríkola lokal na diferente punto. Pero e historia aki ta un ehèmpel di un yu Kòrsou ku ta tin basta tempu sin pon e trabou. Dado momento el a mira oportunidat. Anterior e a kuminsá importá fruta i bèrdura ku piská for di Surnam i e ta bende ku supermerkadonan, e tin asta un marshe un be pa luna. Ke men di el a mira ke men di e resistensia e adap e kapasidat pa adaptá i krea, segun mi ta algu ku nos tin bai hasi parti di nos formashon, edukashon, pa asina komo pueblo, no komo nashon so, Pero komo pueblo, komo individuo, nos por usa nos kreatividat, anto asina ei bo por wanta e tipo di shòknan aki mas tantu i krea kos nobo, meskos ku e persona aki a hasi. E no ta intenshon pa kada bes tur tres minister bini na palabra, pero komo konsekuensia di echo ku e señor a menshoná e parti di agrikultura, mi mira la señora afó, mira basikamente e señora ta kemben ku Dikon ta awor nos hasi algu na agrikultura, sino ku tur tempu ta tin posibilidat pa hasi. Wak, ami ta kontentu ku tin kosnan ta sosodé naturalmente. Anto ami ta un visionario, dus ami ta wak dilanti. Mi ta kere ku ministernan tur ta un visionario. Laga nos ban wak e ora ei kiko nos por hasi awoki pa evitá ku e tipo di preguntanan aki ta bolbe bin dilanti otro aña òf aki un par di aña. Kiko nos por hasi? Mi ta kòrda hopi aña pasá, mi tamba traha na gobièrnu. Nos ta, segun mi ta minister Rhuggenaath mes ta bisa ku hub. Nos ta asina sentral ku nos mester tabata un hub pa tur e paisnan rondó di Kòrsou pa binti aña kaba bij wijze van spreken. Nos ta un hub awor aki si òf no? Wak, en ta bai pa agrikultura so wak. E punto di nos no ta tuma desishon òf tuma desishon robes. Pa ami e no tuma desishon des un pio. Anto mi ta haña ku na Kòrsou hopi bia nos no ta tuma desishon ku riba su mes ta un desishon. Pasobra bo ta laga tur kos sigui. Anto na Kòrsou nos falta kurashi. Pasobra tur kos ku nos ke hasi, nos ta kuminsá diskutí ku otro, anto no ta tuma un desishon anto keda para riba dje. Na mi duna un desishon ku ami loke mira nos tuma ta simplemente bisa ku muchanan ta bai skol for mitar e ocho te sinku ora ora e mayor kaba e tra. Kiko nos a hasi? Nan tin ku haña naturalmente un kuminda merdia, nan ta sosegá, traha huiswerk na skol, nan por tin balèt, nan por tin kanto, nan kreatividat, tur sort di kos. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra mayornan ta traha, yunan ta keda riba kaya. O min ke men ku jufrou i meneer e skol mester ta duna lès henter ora. No, mèrdia por tin un otro sèt di hende, por ta asta otro mayornan ku t'ei pa vigilá e yunan anto pa wak ku e muchanan wòrdu bon eduká. Pero nos no ta hasié. Nos tin mil aña ta papi'é. Anto pa ami ta e tipo e kosnan nos tin ku hasi ku ta kambionan hopi drástiko. Anto mi tambe sa ku bo no por hasié den un aña, pero si bo tuma e desishon ku bo ta bai hasié. Mi ta duna un otro ehèmpel. Nos tin yen skol mitar mitar. Mi ta yama nan mitar mitar pasobra nan ta mitar mitar na mucha pero nan kondishon no ta bon, pero un tin sufisiente material. Nos por bisa tambe, en bes di tin tantu skol, nos a sera mitar, nos a drecha mitar na nivel, anto e ora nos a organisá e transporte, anto nos a sòru pa e skolnan, nos tin ménos skol, pero di mas kalidat ku nos muchanan di mihó skol. Ami ta bisa, te tipo kon den nos komunidat mester ta diskutí, anto hasi, pasobra si bo invertí den bo muchanan, Di mes ora ku nan bira grandi, nan ta kreativo, nan por bin ku tur sorte solushon pa kalki problema. Si, ami tin un pergunta pa minister di GMN. Pasobra minister a bisa ku e merkado òf e ekonomia ta ta diverso, ke nos tin mas nos tin mas entrada, no ta solamente isla. Lokual ku mi ke sa ta si tin un plan pa e trahadónan di isla ku ta nan ta bai wòrdu omgeschoold pa nan por bai euri den otro sektornan òf ta bai hasi eigenlijk e ta un sugerensia ku ami tin pa nos ya komo e desaroyonan ta den direkshon di durabilidat pa nos por hasi uso di nos energia òf di e solo anto pa e E trahadónan aki wòrdu omgeschoold di moda ku nan por kuminsá pensa kon nos ta bai bende nos nos energia solar, kon kon nos ta bai kapt'ele, kon nos ta bai transport'ele. Ki minister ta pensa tokante? Bon, mi ta pasa e pregunta un dis pa mi kolega, pero laga mi bisa en breve ku nos meta ta pa refineria keda habrí. Mi ke ta hopi kla di esei, pasobra tin kuente kanamentu buska firma, splika hende den pueblo ku nos ke sera refineria no ta bèrdat. Nos promé meta ta pa e keda habrí. Otro ta ku bo tin ku prepará loke a bin dilanti, imaginá bo si e no keda habrí. Anto tin preparashonnan ta kana pa esei tambe. E di dos, energia solar. Sí, nos tin eigenlijk ami lo bisa alternativo. Si bo bai papia ku Aqualectra lo bo mira ku na Kòrsou e kantidat di uso alternativo, energia alternativa ta mas haltu por ehempel ku na Aruba. Pero loke Mas haltu nos den Reino Juist, i den loke region. nos no sa hasi bon, anto ami ta atmitié frankamente, nos na Kòrsou no a haña un clue kon bende nos mes bon. Pasobra si bo realisá bo ku ya kaba nos persentahe di uso di energia alternativa ta asina haltu, ta kon niun hende un sa. Ke men nos simplemente mester siña bende nos mes mas mihó. Anto ku mi ta bisa ku wak loke tambe nos mester realisá, Isla ta un doño di trabou grandi, 1100 hende plus 4000 kontratista rondó di dje. Pero hende mas grandi si ora bo koe e totalidat di hende ku ta traha na Kòrsou. Ke men, loke ku mi ke bisa ke esei ta ku nos ta traha pa e refineria keda habrí, nos ta wak alternativonan. I nos energia alternativa tambe ta hopi mas haltu ku nos ta realisá, segun mi nos ta na 40% nei kaba. Yegando. Yegando 40%. Ke men e ta mas haltu ku hende ta pensa, pero mi ta kere abo Hensi por kontestá e pregunta di preparashon di hende mas mihó ku mi, komo ta bo área. Sí, sí, nos ta trahando hopi pa konsentrá. Resientemente nos a kaba di bishitá Sena tambe na Colombia. Ku ta un instansha masha masha bon mes pa ku prepará hendenan ègt riba praktijk pa desaroyá desaroyá nan mes. Nos ta bezig ku un instituto nashonal pa prepará nos hendenan. Nos ta tur hende sa di long life learning. Nos ta bisa ku nan sigui studia semper. Anto e desaroyo di mundu pa ku trabou e aña aki, aki dos siman, AELO ta bai tende su konferensia anual dediká na Future of Work. Anto bo sa bo ta hoben mester ta hopi bon konsiente ku kos ta kambia drástikamente. Anto si bo no ta prepará on the ball konstant, bo ta gewoon kai afó. Anto bo no por para e desaroyo. Si nos na Kòrsou no sòri prepará nos hendenan, Kòrsou ta gewoon kai atras. Pero nos mester mira ku nos tin prepará nos hendenan. Solamente bo tin ku tene kuenta, por ehèmpel, si bo papia di hende ku traha na isla pa bai traha di agrikultura, Bo mester di tereno grandi, mashina grandi, pasobra pa para bon nos a papia awor ei 15 miyon na salario pa luna. Ta e miyon, esun ta paga miyon na Kòrsou. Den e mundu finansiero, ke men bo ta yama ku e ta gana 18 mil florin, e ta bai gana 4 mil pasobra su el a kustumá riba e nivel di kaba. Ke motibu nos ta p'esei mes manera señora Suzy Reynold bisa awor ei, nos promé opshon i di dos ta, Mantené refineria habrí di un manera limpi, responsabel pa nos hendenan riba atoria nos p'esei. Si mi por añadí, só ke nos a papia di kunukito tambe, e parti di training tambe ta e parti di competency based training. Kiko esei ke menti? Bo ta purba di hasi un hende ku ta traha den un sektor muchu mas versatile, ke menti ke tin mas skills, Ke tin e mindset tambe ku si e industria kambia òf ekonomia kambia, o sea ke tin ku bira un empresario ke ta tuma destino den propio man, e tin e preparashon pa hasi esei, e por laga lòs. Pa bini bèk riba e tema di preparashon i e ponensia, mirando bèk i pa kontestá bo, nos tin un maneho di energia, e gobièrnu a ke bini kunele, kaminda tin un transishon pa energia renobabel. Ke men den transporte, den konstrukshon di edifisio, pero tambe uso di e bo por bisa fuentenan natural ku nos tin, manera bientu, pero tambe solo i e forsa di laman. Ke men esei t'ei kaba pa refineria spesífikamente kiko lo nos por a hasi mihó, pasobra e tenshon ku tin awor aki, vooral pa e trahadónan, ta pasobra no tin un alternativa, osea un perspektiva ku nan ta bisa mi tin un futuro einan tambe. Lokual nos ta hasiendo awor aki ta trahando bèrdat ku al mi kurpa pa refineria kontinuá, pa kita e tenshon ei, pa sòru pa tin un perspektiva, pero banda dje esei mesora traha kon pa usa e otro terenonan pa por ehèmpel un planta solar òf un fábrika ku ta hasi otro uso manera poko di TNO ta tei nan papia di waterstof. Ku esei tambe ta un futuro di un manera pa bo por transportá energia i nos ingenieronan di refineria awor aki lo por bai traha eiden, anteor nan ta muchu mas fleksibel i trankil pa lokual ta nan futuro. Nos tin oportunidat pa un pregunta mas? Es, si, a pa pidi awor. Feliz anochi. Para tene nos ponencia na bista. Correcto. Nos tin hopi mas tempo. Si, nos ta mira cu e situacion awor aki ta un tiki no stabil. Mi ke puntra si ta awor como gobierno boso ta sinta dos aña y prome ke esey ta tin gobiernonan anterior cu sa cu na aña 2019 por ehempel e contract cu e refineria lo a caba. Kiko nos a hasi komo gobièrnu i esnan anterior boso no por papia pa no, pero kiko boso a hasi pa bisa na mi traha un plan van aanpak pa ora 2019 yega nos evitá di haña nos mes den e situashon aktual. Pasobra kiko ta pasa komo no tin asina tantu klaridat i loke boso ta papia awor ki no ta presisamente loke tin papia riba kaya, esei ke e komunikashon entre e gobièrnu i e públiko no ta asina. fuerte. Dus kiko ta loke boso komo gobièrnu a hasi òf kisas no a hasi pa bo mester evitá ku tin tenshon den públiko, den pueblo, anto ku nos situashon ta asina instabil pa ku e tarea, pa ku e tópiko aki. Boso ta kinan ta bisando riba kaya ori? Dus ku di mes turende ta papia ku 11 Bon, tin un angustia. Ku no ta hasiendo, no hasi sufisiente esfuerso. Ku no tin sufisiente, ku no tin sufisiente esfuerso. Dus kiko e gobièrnu a hasi pa eigenlijk traha riba un verlenging di un kontrakt ku nos no ta warda eigenlijk te 2019 pa si pa bisa e pueblo weet je nos no sa kiko ta bai pasa. Nos a hasi algu kaba, anto dikon e komunikashon no ta asina stabil ku e pueblo ta sinti un tiki tenshon, pero tòg mi ta sinti akinano ku it's not that, no ta asina mal. Bon, si nos por bai bèk, bèrdat e esfuerso aki a kuminsá basta aña pasá, banda di 2005, sigur 2007, a kuminsá papia ku PDVSA riba un kontrakt nobo i posiblemente ku un tersera parti. Lokual mi por bisa, esei ta mi opinion personal, a keda tene na dos kos muchu largu. P'esei mi bisa tin bes bo tin ku laga lòs. Unu a keda fiha riba refineria tin ku sigui, ku tambe nos ta hasi, pero no a pensa kon ta kuminsá krea otro oportunidatnan pa e ora ei e trahadónan aki ta ménos dependiente di un industria, un kompania pa nan pan di kada dia. Esei ta un. E otro ta, segun nos, a keda negoshá muchu largu ku PDVSA a firma MOU's, etc. Pero no tabata bini kosnan konkreto, pero e klòk a sigui tek, anto e ora ei nos ta yegando fin di 2019. P'esei mes, gobièrnu anterior a skohe dado momento pa bisa tende, nos no ta keda warda riba PDVSA, nos tambe tabata forma parti di e gobièrnu, nos ta buska papia ku un otro kompania. Apesar ku no a resultá, mi ta kere nos por a tuma e desishon ei muchu mas trempan, manera nos a hasi awoki ku nos a bisa ku nos ta papia ku tur kompania ku ta interesá i kana un proseso transparente pero sigur pa skohe e mihó solushon pa nos refineria. Lamentablemente awor aki nos ta hopi seka di e final di e kontrato ku PDVSA ku ta krea tur e inseguridatnan aki. E banda bon ta tin interes konkreto i awor aki nos tin wak kon pa kapitalisá riba esei. Pero bayendo bèk mi ta kere nos a keda tene muchu na un posibel senario ku ta ku PDVSA pa un siguiente etapa la mester. Pero ami ke bisa algu, pa mi e problema mayor di nos komunidat ta ku nos ta ripití e komportashon aki pa ku tur problema. Nos ta keda tene na ideanan bieu, anto asina hende bini ku kosnan inovativo tin ku atak'é riba tur sort di kos ku ta no relevante atòl, pasobra nos no ke kambio. Anto e mundu ta sigui bai, anto nos ta kai atras. Nos mester durf, no solamente ku PDVSA, ku ora nos a mira algu nunka bisto den mundu, un pais ta kai aden, Venezuela, Sin factor externo, ta factornan interno. Bo bai busca otro caminda bo no ta hañ'é. Pero nos ta haci mesun cos cu nos enseñansa. Awor aki mester cambia salud drastico. Ami si ta hacié. Pasobra bo no por keda paso ta bien critica, hende ta ofrecendo tur soort di cos, anto nos no ta cambia. Ami ta haña nos mester bira critico. Vooral bosnan ku ta yòn, krítiko den sentido positivo, eksaminá nos pensamentu. No tin espasio pa nos hasi kos otro, anto ban ku e kurashi di hasi kosnan ku nos sa bon bon ku nos tin ku hasi otro. Manera e kos di skol ku mi a bisa, bon bo kambia di un aña, bon bo kambia di dos, pero tuma e desishon, pone bo plan, anto aki sinku aña bo tin nan. Anto e kos ei mi ke pa nos kuminsá hasi mas. Den e komunidat aki. Bo sa isa un tarheta wori? Berde ku kora. Mi ta bisa mesun pregunta. Wasi e sistema a kambia? Si no tabata pa faktornan eksterno, manera e situashon na Venezuela, nos situashon sosial i ekonómiko lo tabata muchu mas stabil. Laga nos wak. Ken a keda konvensé? Sí, sí. Bis'é, bis'é pa nos wak, bis'é pa nos wak. Si. Abo ta ta kòrá kaba, tòg? Abo ta ta kòrá? Ken a kambia di kòrá pa bèrdè? Di bèrdè pa No ta nada, pero ta ku diskushon i papiando nos ta yega na henter e stashon. Nos ta bay pasa pa nos di dos ponensia. Hopi informashon, kua ta korekto? WhatsApp, 5640440. Yen palabra grandi, ke nan ta nifiká? WhatsApp, 5640440. Ke bai den yen direkshon, kon a skohe p'esei? Manda gobièrnu un WhatsApp na 5640440, risibí informashon riba temanan verídiko i di aktualidat. WhatsApp, 5640440. Dia. Bon dia, señora. No, mami, nos ta kaba un be? Sí, dushi, nos ta kaba un be. Mi por haña e paspoort bieu, e identificacion y e pasfoto? Danki. E paspoort ta sali shen florin, señora. Lamentablemente nos no ta acepta sen cash mas na Kranshi. Kiko? Señora, kon por ta posibel? Señora un sa ku entrante promé di yüni no por paga ku sèn kèsh mas na Kranshi. Awor aki no, sea bo tin ku swipe ku bo tarheta di débito òf bo tin ku bai depositá e montante di sèn na Girobank riba e número di kuenta 11 0 0 0 37. Sòru pa e kos aki un pasa, señora, mas. E paspoort ta sali shen florin, señora. Ama Swipe pa garantisá un servisio fásil, lihé i sigur. Hasié bo tambe! Un mensahe di Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio. Forte abrí, nos ta bai pa nos di dos ponencia. Bia mas mi kier acorda tur esnan cu ta siguiendo e foro debate aki ariba nos invitadonan, Minister Rhuggenaath, Minister Koeiman, Minister Suzy Camilla Römer y nos tin representantenan tambe di e sectornan di comunidad, sector publico, sector social, sector comercial y studiante. E di dos ponencia ta bisa asina aki. Y corda, ora mi cabe bisa di dos ponencia ta intencion pa mescos cu nos a haci den prome instancia, e kachinan ta bay ariba pa nos mira pro, contra y pa desey nos sigui cu e discusion. E di dos debate ta bisa asina aki, of e di dos ponencia. Gobierno no ta duna sector comercial ni sector social Sufisiente espasio pa yuda desaroyá Kòrsou. Laga nos wak. Ta nifiká e ora ku esnan bèrdè ta kere ora ku sí ta duna sufisiente espasio? No. No, esnan ku ta bèrdè ta kere ku no ta duna sufisiente espasio. Kòrá ta kere ku sí ta duna sufisiente espasio. Nos tin tres kòrá. Mi mira kiko e jefrouw a isa? Bèr. Ok. No ta duna sufisiente espasio. Ok. Nos ta kuminsá biaha aki ku abo. Mi bai ku e parti kòrá ku mi si ta haña ku tin gobièrnu ta duna espasio. Dikon? Pasobra tin asina tantu stapnan ku pueblo por kana, inisiativanan, proyektonan, pero komo hóben mi ta ripará ku nos ta, òf mi ta skucha hopi pueblo nos ta bisa ta wak tur e partinan malu anto nos mes no ta tumando akshon di pa ami mes bai dilanti. Anto luego òf bo bisa si mi ta wak ni si gobièrnu ta duna òf kere sin duna pero kiko ami mes por hasi, ami komo pueblo, ke ami komo persona, komo hóben, komo mayor, komo den kua situashon mi ta pa mehorá mi pais, mehorá mi estado ku mi ta den. Anto p'esei eigenlijk bai tin mas leu ku e di gobièrnu ta duna sektor komersial ni sektor sosial sufisiente espasio pero ta gewoon ami mes tin ku krea espasio ei òf pa logra loke mi ke logra si ta pa ami komo persona òf. ideal pa mi komo persona i pais, mi bisiña ku esnan tur aki nan. Dus esei so si mi a wak e komo no. E meneer ei atras. No, ami ta di konvensí ku gobièrnu no ta duna sektor komersial ni sektor sosial sufisiente espasio pa yuda desaroyo pa desaroyá Kòrsou. I esei ta mas basá riba eksperensianan ku nos ta tuma nos ta nos tin ta ta pasando den dje. Awor aki nos tin bivoorbeeld nos tin nos tin por ehèmpel e e asuntu ku meneer Prome Minister bisa kaba 40% nos ta riba energia alternativa. Masha dia nos por tabata 80 si no podi ser hasta 100%. Un plan a wòrdu presentá na gobièrnu mas o ménos 12 aña pasá pa a kuminsá ku golfslag. E kos aki a ser pasá pa gobièrnu, pa KPMG, pa Centrale Bank. Nada no a pasa. Nos ta bin bèk riba e punto di bista di bo. Sí, meneer ta bisa ku. Oh, nos ta den e parti ainda. Nos ta, Ah, ok. nos, nos ta djis aki riba e parti ku bo por kontrarestá. Pero ora nos ta den e parti di e ponensia, Di a kon base mi si, ta. sí, di a base bo ta pro òf kontra. Manera mi kolega a bisa, ta asina ku tin e espasio, pero ta nos mes mester tuma inisiativanan, no? Pa prinsipalmente e sektor komersial yuda ku por ehèmpel resosialisashon di detenidonan, drechamentu di kaya. Mi ta kere nos por pusha mas pa gobièrnu hasi e kosnan sosodé, pero ta nos tin ku tuma e inisiativanan. Sí, mi tambe ta kere ku gobièrnu ta duna e espasio pa sektor komersial, pero mane mi koleganan aki nan a bisa, manera hóben ami ta wak bèrdat ku hopi di nos di pueblo mester tuma e inisiativa tambe pa por ehersé den e parti di sektor komersial. Danki. Bon, ami ta pensa ku gobièrnu no ta duna espasio pa algun motibu. Mi ta bai un tiki den salubridat. Den e kaso nos tin un MRI machine ku ta ku ta tin defekto hopi bia. Anto e personanan ei ku mester hasi MRI mester wòrdu manda afó den kasonan urgente. Anto mi ta mi ta puntra mi mes tin ora si no ta algo, mi sa ku nos ta atendiendo ku salú di di hende, pero si no por duna espasio na na komersio pa por inbertí den un MRI, tòg nos tòg e e kompania, na mi pone na mi yama e kompania, mester tin un toezicht riba dje, ke men mi ta puntra mi mes si en bes di manda e hendenan ku tin ku bai urgentemente afó pa hasi un MRI, no por laga un un persona, un komersio, un hende, un komersiante inbertí den e MRI ei, anto Tene hendenan akinan, pasobra kada bes ku nos manda un hende afó, nos tin ku paga ticket, nos tin ku paga estadia. Privatisá e MRI. Privatis'é, pero ku ku toezicht riba dje, pasobra ta salú di hende nos ta papiando di dje. Anto mi no sa kon e ta bai den práktika, pero mi ta haña ku i nan nos por skapa basta basta sèn. Sí, oke, ami ta mi no ta haña ku gobièrnu duna sufisiente espasio, komo mi ta un komersiante chikitu, mediano, anto den e proseso pa bo haña sierto permitnan i tambe nos ta papia di belasting ku tur e kosnan ku bo tin ku paga, tin ora mi ta haña ku ora bo ta kuminsando e ta overwhelming pa mi pa mi bisa na un otro un palabra. Dus ya si bo no tin hopi background den kos finansiero hopi bia bo ta haña bo ku Bo schrijf in awe na Belastingdienst, mañan bo tin 30 aanslag na bo porta. Sin kasi bo, laga nos bisa bo tin hende den dienst. E otro un parti, e otro un parti ta ku, por ehèmpel, na mi pareser, obviamente, mi ta haña ku tin sierto kompanianan ku tin monopolio riba sierto áreanan na Kòrsou. Por ehèmpel, nos ta tin Inselair. Ami ta haña ku nos tabata duna Inselair demasiado Of gobierno tabata sponsor nan un tiki di mas. Dus mi ta haña ku nan mester a habriele un tiki manera e sektor ei habriele un tiki mas tantu ku mas hende por invertí den dje. UTS, Aqualectra, tur e tipo di kosnan ei na mi pareser mi ta haña ku nos ta protehá nan demasiado, gobierno ta protehá nan demasiado anto no ta duna oportunidat teori pa otro kompanianan Establesé na dje anto ofresé sierto servisionan ku kisas por krea kompetensia ku ta baha e preisnan pa e komunidat tambe. Sí, e varios kos. Ama hisa mi karchi kòrá pasobra mi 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 ta basa mi mes riba mi propio eksperensia. Mi ta un komersiante, mi ta doño di mi mes kompania, pero mi pashon ta hóben i yu. Pues, contrali na kisas mi dos coleganan cu ta bisa, nos mes mester tuma iniciativa, hopi iniciativa ami ta tuma. Hopi, hopi miles di ora, ami bis'é pro bono numa, mi ta hinca den e proyectonan. Pero ora mi bati na porta, por ehempel, di gobierno, no pa tuma cen, Pero pa pa nan sa kiko ta pasando of kiko mi ke mi mi ta bezig kuné. Pa nan haña un idea of pa yuda mi por ehèmpel di ok e loke mi ta hasi ta mi so ta hasiel e tin mas organisashon ta hasiel e unda mi por haña informashon di e organisashonnan ku por ta ta trahando riba e mesun meta i proyekto ku ami pa nos no traha banda di otro. Anto asina papiando ku hopi organisashon bo ta ripará ku nos no sa di otro, nos no sa di otro. Anto asina mi ta kere ku gobièrnu tin un ròl den e kaso aki pa inventarisá ok riba tur e sektornan ken i kua fundashon partikular, persona ta hasiendo e trabounan aki i kon e ta fit eigenlijk den nos maneho. Osea esei ta un dje kosnan ku pa ami ta importante. E loke ami ke hasi ei tin nesesidat di bèrdat, e ta fit, tin regla, tin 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 un maneho ku mi tin ku tene kuenta kuné. Anto e espasio ei di skucha, anto no nesesariamente mester ta ministernan, ta p'esei tin su, nan nos bisa, su managernan, su kolaboradornan òf hefenan, managernan ku por bisa ok e proyekto aki ta parse mi algu ku ta bon pa nos habri porta anto skucha. Nos ta e chèns pa interkambiá djis p'esei diferente ponensia. Awor mi ke hasi diferente biaha aki nos ta laga tur hende reakshoná riba e ponensianan pero nos ta laga e por ehèmpel e minister presidente skohe esun ku ta konsernié. Sí. Inselair? Sí, sí. Mi ta Duna mucho e atencion na ponencia Inselair. aki tabata hopi dificil pasobra e tin hopi berdad na dje y pa colmo a coge e sector priva y e sector social cu segun mi bo no por pone den un ponencia. Na mi pone asina aki gobierno mester cuminsa haci loke e tin cu haci mas miho. Dicon mi ta bisa esey? Ora bo ke wak e parti di espasio, si mi bo tin wak kiko ta e mihó balansa. Si nos ku e sektor privá, por ehèmpel gobièrnu, nos ke fasilitá mas tantu, krea e kondishonnan pa negoshi por floresé, anto hasi invershonnan den infrastruktura etsetera, i sòru pa sektor privá ta hasi invershon. Si bo wak e realidat awor aki, Hopi be ta gobièrnu tin ku lanta kompania, ta gobièrnu tin ku hasi invershon den ekonomia pa e lanta. Te men di gobièrnu su partisipashon den ekonomia ta un tiki fo'i balansa. Ke men di nos ke duna mas espasio pasobra nos ta kere ku ta e kreatividat, inovashon etsetera ta bini sektor privá i gobièrnu tin ku hasi loke ta bon mas mihó. Ke men di belasting mester ta mas fásil. Menos peso riba empresario, permitan tin bai mucho mas rapido, etc. E parti di e sector social mi ta mira un tiki otro si. Mi ta sinti ku gobièrnu ta un poko muchu alehá. Ki mi ke men ku esei? Tin hopi hende ta hasi hopi bon trabou den tur bario, NGOsnan, boluntarionan, etcetera. Pero segun mi gobièrnu a hala muchu atras. Klaro ku nos tin maneho, nos tin proyektonan, pero bo no tin e trahadónan den bario, trahadónan sosial, ekspertonan ku ta traha huntu ku famia i huntu ku organisashonnan di bario pa einan bo tin un balansa kaminda gobièrnu por duna un mihó sosten na bario, NGOsnan i famianan i naturalmente nos hóbennan ku ta lanta. I pa finalisá, p'esei mes gobièrnu nos a bini ku un programa piloto ku ta Urgentieprogramma kaminda juist nos kere bo bisa restorá e balansa korekto kaminda nos ta mas inbolbí den barionan pero pa yuda e barionan, yuda e e siudadanonan a base di empowerment riba nan propio forsa sigui krese. Des einan mi ta kere nos tin hopi mas di hasi. Korekto. Señor Koeiman? Bo, ami tin ku bisa ku ami ta mi ta bisa ku nos gobièrnu ta ta hasi basta, bo por hasi mas. Por ehèmpel nos tin diálogo nashonal kaminda basá riba tripartitismo nos ta dialogá ku otro, tur hende por duna nan idea, dus tin partisipashon. P'e parti sosial, gobièrnu tin ke masha hopi mion mes den supsidio. NGOsnan ku ta hasi trabou sosial. Mi ta kere bèrdat gobièrnu mester bira mas aktivo pa bai wak kon bo ta atendé ku tur e e e e fundashonnan etsetera, pasobra hopi nan ta hasi trabounan ku otro tambe ta hasi. Nos mester bai restrukturá e vèlt ei. Ke manera di bo ta haña hinka hopi mion na supsidi, pero nos no ta haña e resultado ku eigenlik e mionnan ei mester a produsí. Ma gosa e ponencia di e hoben, ke hoben, ke hoben ei, ku kiko nos mes por hasi? Bèrdat, nos mester di mas inisiativa, aserká gobièrnu, ta krítiko riba gobièrnu tambe. Bèrdat un bia kosnan ta tarda, hende ta aserká gobièrnu, no ta kontestá nan rápido. Anto e mundu awor ku tur su teknologia ku tin, mester por kontestá rápido. Pero poko a poko nos ta yega nan. Ke men di, gobièrnu ta duna e posibilidat, pero kisas gobièrnu tin ku stimulá mas tantu hende, mas tantu ainda, pa e nan haña sa e kaminda, anto e kos mester ta transparante, na moda ora bo hasi bo petishon, tur hende por mira unda e ta pega. Señora Camila Leo. Bon, eigenlijk tur kos a wòrdu bisá. Ami ta kere E MRI, ku mester bai den MRI ta masha simpel. A duna permit un otro hospital mas chikitu pa tin un MRI. Pa bo tin un MRI bo mester tin konosementu di MRI, ta komersio sin mas. I nos sa ku mas di e tipo kosnan bo pone, mas ta bai wòrdu gastá. Nan ta bisa e e e aanbod ta krea e vraag. Anto den salú nos ta wak e salú na promé lugá, nos no ta wak e komersio na promé lugá. Pero nos hòspitalnan na Kòrsou, eigentlik privá nan ta. Seahorse ta un hòspital privá e ta, ta di gobièrnu. Advent no ta di gobièrnu. Bo tin diferente instansianan, por ehemplo di diálisis di nir, etcetera. Tur ta privá, ke men no ta manera den salú mayoria kos ta di gobièrnu. Bo tin un kantidat di laboratorio ku no ku ta privá, ke men netamente den salú bo tin hopi kompania privá. Kontestá esun di Ensel tambe, nos tabata huntu. Bon, esun di Ensel, esun di Ensel tambe ta masha fásil. Any Hende, ami ta minister di transporte. Tur hende ku lo a pidi un permit, ku nan tabata kumpli ku e eksigensianan, lo maduna permit. E ta masha masha simpel. Gobièrnu no tin niun otro interes di tin mas tantu kompania posibel di aviashon ta bula bai bin. Open Sky Policy nos a bin kuné for di añanan nobenta. Ami ta di akuerdo ku e dos hóbennan, eigenlijk ku tres hóben. Unu, ku e eksigensianan mester bira mas fásil, mas kla, ménos preshon pa bo por haña un chèns di desaroyá. Pero mi ta di akuerdo ku e dos hóbennan ku eigenlijk nos mester wak kiko nos por hasi, pasobra hopi kos tin reglá den pais aki ku bo por hasi, pero kiko ta pasa? Nos ta keda wak gobièrnu, gobièrnu, gobièrnu. Nos mester ban diskutí kiko eigenlijk mester ta ròl di gobièrnu, pasobra gobièrnu no por hasi tur kos pa bo. I tin bes gobièrnu tin ku intervení. E parti di Insel no tabata pa salba òf sponsor. un kompania òf mantené un monopolio. Netamente e momentu ei si Insel a stòp di bula na fin di 2016, e ora ei no tabata tin konekshon aéreo ku Aruba, so no ta tin otro. Boneiru tabata 75% i Sint Maarten no ta tin otro kompania ta bula. Ke men mester hasi un fiansa pa mantené e konekshon entre islanan i otro i poko poko nos a mira kon otro kompanianan kuminsá take over. Pero por ta ta bon pa bisa ku gobièrnu un responsabilidat públiko ta pa tin interkonekshon. Anto despues a sali un rapòrt di di Hulanda kaminda na nivel di Reino a diskutí i nan a investigá i anto nan a bisa eigenlijk mester invertí den e liña nei komo si fuera ta bus ku ta invertí den dje. Pero Sí, bon, sí. Nos ta bai pa e interkambio awor aki. Ok, ri ami tin un Awor aki nan nos por un bai den e kontesta ponencia. riba esei. Mira, un idea ku ami tin pa ku e konekshon entre Kòrsou, Aruba ku Boneiru, tin mil aña papia di un ferry grandi, un high speed ferry ku ta konektá e tres islanan at least. Dikon nos a sigui focus tantu riba aviashon si esei tambe por ta un alternativa pa ku e islanan? Pasobra esei mi ta manera Masha dia nos por a cuminsa einan. Ok. Sí, paso esey gobierno a sostene, es mas nos gobierno a firma un acuerdo cu Aruba pa bay start of pa facilita di nos banda atrobe un conexion di ferry, pero gobierno no ta bay lanta un compania di ferry, simplemente nos tin cu crea e condicionnan, e infrastructura pa si e posibel y esey ta un compromiso cu ya nos tin cu Aruba. Ku su tin operador. Pero poko dia ei ta tin un konferensha, bo por bisa un summit di empresarionan i ta tin un hóben yu di Kòrsou ku tin un otro idea ku asta por ta mihó ku e ferry ei pa krea konektividat, bo por bisa via marítimo ku islan, pero e su plan ta mas grandi, e tin un vishon i un solushon pa henter Karibe. Anto algu asina e klaro ku gobièrnu lo presé i sostené. E men di, pero gobièrnu no ta drenta e negoshi di sòru pa e transporte. E gobièrnu lo fasilitá si. Korekto. Ya. Oké. Pero mi ta haña tin ora gobièrnu bo ke bo ke trese sierto ideanan pero bo no ta haña kontesta at all. Ke men mi mi ta kohe un ehèmpel chikitu, na 2015 mi mester a bia ku mi mama bai Colombia paso el aña ta ka selebrá anto mester a atendé na Colombia ku air ambulance. Anto stando na Colombia dos luna bo ta mira ku tin remedinan por ehèmpel ku por ta mas barata ku loke nos tin akinan. Anto mi ta esaki ta un eksperensia ta m'a yama Ministerio di Salubridat e mi ta kòrda e persona ku kue telefòn m'a puntra ki ta e pèrmitnan ku un hende mester tin kòrda no ta por ta no ta ami ta ta ke bai importá remedi pero ki ta e pèrmitnan ku mester pa por importá remedi e kontesta ta ta simpel bo no por bram. Ke men asina e kontesta ta ta, anto ora ei si bo a yama e number ku nan ta bisa bo ku bo tin ku buska informashon anto e kontesta bo asina, da nou ta tòp, paso bo no por bai niun otro kaminda. Si, pero mi ta haña give up hopi fásil. Pasobra no, nan mi bisa bo dikon. Pasobra bo haña un ámtenar ònbeskòp na telefòn ku Karchi kòrá. eigenlijk mester haña karchi kòrá bai kas, p'esei mester a tabata e medida pa kuné. Pasobra si bo a haña unu ku si sa kiko tin ku hasi sin sa mes, el a bisa bo ta yama bo bèk, anto el a informá, pasobra lo e por a bisa bo bo por pidi un groothandelvergunning, anto si bo ta kalifiká, bo por haña e permiti pa bo importá. Ke men, gewoon bo haña un hende ònbeskòp na liña ku no mester ta na e telefòn ei. Pero mi ta, mi, mi tin, mi tin, mi tin hopi eksperensia, Minister. Mi tin un eksperensia, por ehèmpel, ku Mi a mi a trese un katalòg di remedinan natural. M'a bai te na ap na gebou, m'a entregá e katálogo, m'a puntra nan ki ta stap dos. Nan a tuma mi mi mail, mi nòmber, mi numero di telefòn i te awe den 2019 was het stil. Bon, awor mi tin kontestá bo dos kos. E promé un ta, bo a pone e dede riba e kos ku ami Tin ta e abogado mas grandi p'e ku mi ta bisa ku nos mester bin ku un akademia. pa nos servidornan públiko, pa nos por duna nan e konosementunan nesesario pa nan por traha nan trabou mas mihó. Pasobra e simpel no rospondé bo pa mi ei ta un fayo masha grandi di gobièrnu. Ke men mi tin kaminda hulandes ta bisa hand in eigen boezem. No tin nada pa drech'é. Ta despensa so por pidi bo pasobra ta mal komportashon di gobièrnu ku nos tin ku drecha. E di dos ta ku nèt den remedi unu nos ta restrukturando ku nos ta bai baha gastunan di remedi ku 40 mion pa añ. Di dos, den e gobièrnu aki nos ta trahando den un trayekto di wellness ku remedi natural. Nos ta bai hasi esei, nos ta struktur'é legalmente ku hende por hasi uso di dòkternan natural, Importá remedi natural ke men nos ta trahando den direkshon pa hasi eseinan posibel. Pero esei ta kita e fout di no a kontestá bo. Pero nos ta bezig ta kambiando netamente dunando e oportunidatnan ei. Mi ta kere e kos mas malu ku gobièrnu tin anto sorry pa pa tin ku trese akinan no pero e e E no contesta e e tardansa. Mi ta binta cu un otro ehempel. Bo ta bay participa, bo ta mira un aanbesteding, bo ke haci algo, bo ta mira un aanbesteding presenta den corant, bo ta bay tuma bestek, prome cos cu nan ta pidi bo ta cinco aña ervaring. Awor Prome Minister, si bo no tin ervaring no, Nos nos ta mara nos mes e ora ei na e personanan ku tin hopi aña ta hasié, anto no tin oportunidat pa otro hende. Esei ta unu. Un momento, Prome Minister. Di dos, di dos, bo ta partisipá na un aanbesteding fechá 2016, anto na 2019 pas nan ta bisa bo ku n'e aanbesteding ya bo no bo no a kòm in aanmerking. Awor mi ta puntra mi mes, Gobierno of no no ministernan pero e hendenan ku ta traha den gobierno ta tuma e e hendenan ku ke partisipa inana na serio? Anto e ora ei ora ora ta bisa ku ke duna sufisiente espasio nos ta dunando espasio di bèrdat pa otro hendenan pasobra si nos ta Un hende ku ta gana un aanbesteding den un kompania grandi di 20, 30 aña, ta e mesun trahadónan e tin den den servisio. Si duna ami, por ehèmpel, un espasio di entregá maske ta tubo na hospital, esei tambe mi tin ku bin bèk un bes aki, so awe e show a bira di mi ora ei. E ora ei mi mi ta bisa ku un hende por habri un un empresa chikitu ku dos, tres trahadó, nos a kita dos, tres trahadó ku hende ku no tin trabou, Na trabou. Pasobra e kompania grandi nan nan ta keda bende anyway. Bon, laat mi un reakshon hopi kòrtiku pasobra wanneer mi bisa gobièrnu tambe tin ku bai inová, gobièrnu tambe tin ku bai hasi loke ta hasi mihó i tin bes nos tin ku bai wak pakiko anto wak kon pa hasi otro. Ki mi ke men kesei? Mi ta kere un tempu e parti di sinku aña ervaring tabata maneho di riesgo. Pasobra bo dice oke mi ta hasi un aanbesteding. Aweró mi ke un un suministradó ku tin eksperensha ku mi tin sigur ku por deliver e e produktonan. Pero awendia tin otro maneranan kisas ku bo por hasi un assessment di riesgo, wak e kontenido, wak por ehèmpel bo no tin sinku aña eksperensha ku e negoshi ei, pero si mi wak bo track record personal, mi bisa no, tur hende ku tin bon reputashon si tambe ta konta. Biendo bèk i lokual kolega Hensley Koeiman a bisa awor ei, Nos tin ku krea espasio kaminda empresarionan no tin no di bai lokèt pa lokèt pa lokèt, keda yama, no hende kontesta. Si bo wak gobièrnu òf kompania di gobièrnu nan wèpsait por ehèmpel òf social media òf loke tin, nos por usa e teknologia moderno pa empoderá netamente bosnan. Ke men di bosan mester pone tur informashon Tur regla etc. I handle bo transakshonnan ku gobièrnu direktamente sin mester sali for di bosan lugá di trabou, bosan negoshi. Esei ta lokual nos ta bai kana hasiendo awor aki. Nos a kuminsá ku e lokèt sentral, pero usando teknologia nos a bai muchu mas leu kaminda e ora ei bo no ta haña bo tin ku warda un telefon, bo mes por atendé bo pèrmit i loke bo tin ku hasi na transakshon ku ku gobièrnu. Bon, ken no a bini na palabra ainda? Mi tende e juffrouw a bisa nada. Si, laga Mi nos tin djis un remarke chikitu. Si, e remarke riba e punto aki. No, en general, mi ta kere ku nos tin ku wak e e terminologianan, no? Pasobra espasio, ami ta komprondé posibilidat. Anto esei gobièrnu ta duna. No ta asina ku bo no por bin ku inisiativa, bo no por bin ku un proposishon, pero e parti di burokrasia, di proseso einan nos tin ku traha riba dje, einan gobièrnu tin ku traha riba dje. Loke bo ke bisa ta ku maske gobièrnu duna espasio, entonces si despues den e follow up no sigui tòg ta en bano, loke algun hende remarká. Si, e problema. Si, mi lo ke reakshoná riba un parti ku. Tur e ministernan, tur e hendenan sinta akinan ta bisa desaroyo. Na mi opinion, pa desaroyo e doelgroep ku ta mas aangesproken ta nos hobennan. Ami resientemente mi a kaba mi estudio na Kòrsou, na Hulanda anto regresá Kòrsou. Ami kier a tuma ervaring, tuma akinan, no na instanshanan di gobièrnu so, pero na instanshanan sosial òf komersial tambe. Pa ami tabata hopi moeilijk. Mi tabata mail, bel for di Hulanda, mail, manda karta, hasi tur kos, pero no ta bin un reakshon. Anto pa tur, mi ta kere un mayoria studiantenan ku lo ke bin bèk Kòrsou, esei ta bira hopi moeilijk. Paso nan ta bai buska stage mogelijkheid, oportunidatnan pa stage na Hulanda mes, nan ta haña oportunidat ayanan. Anto esei ta trese ku nan ta keda ayanan. Anto, na mi opinion, loke ami ta eksperenshá, tin un brain drain na Kòrsou. Anto mi ta haña esei hopi, hopi jammer. Nos me tin posishonnan kaminda por haña hendenan studiá di Kòrsou mes, na Hulanda, na Merka, tur kaminda na mundu, pero tòg nos mester kis pa un sierto grupo di hendenan di un sierto pais, paso Nan tin mas eksperensia, nan tin mas afinidat, nan ke bin aki nan pa un par di aña to hasi nan trabou bai bèk. Mi ta sando bai algu hasi, nos por puntra? Si, bai algu. Bo ta bai keda Kòrsou? Sigur, sigur. Ok. E remarke nos a tende basta bes, so ken ke komentá riba No, e ta bèrdat, su tin bia bo ta hesta bèrgwensa ku e bisa bo mas solisitá na bo ministerio, anto seis siman pasá dos luna mi tene nada. Esei e kosnan no ta korekto. Nos tin hopi kos pa atendé, anto ta un kos ku nos tin ku hasi kolektivamente. So bo bisa bèl ta falta e ambtenar, no, nos tin wak kon nos ta bai atendé. Bo tin ku hasié transparente ku bo ta mira unda e kos ta pega. Si e mail, si bo a solisitá via mail òf kon bo por solisitá, e proseduranan i e kontròl mester ta dje di tal sistema ku hende ta haña un reakshon. Awendia den e mundu moderno aki, bo no pèrmití bo mes e parti ei, pasobra ta demasiado studiante nos tin ku tur ta eksperensiá e mesun kos. Nan ta solisitá, pero nan ta bisa bo, ora nos ta bai studia, minister ta para, kòrda bin bèk. Oke, bon, nos ta bisa bo, nos ta bin bèk. Ora mi solisitá, bo no ta kontestá. Tin bia mi ta bin te Kòrsou bin, nan ta traha sprak, zeg af, buelo djuntu, mi tin bai bèk. Dus eigenlijk nos tin ku drecha kos di no ta nèchi. Mi mi por a reakshoná? Si. Si, i i loke e ministernan ta bisa mi ta sinti, wak, mi a traha diesnuebe aña pa gobièrnu, mi tin sinku aña riba mi mes, mi ta tendiendo e mesun kos ketu bai. Anto mi pregunta ta e ora ei, kiko nos tin ku hasi? Ta kua lei ta protehá un trahadó? Ora e no ta kumpli. Mi ke bin kon por ta posibel ku un ámtenar no ta kumpli ku su trabou? Tin un proseso, LMA no ta protehá hendenan ku no ta tra ta stroba trabou òf ku ta hasi algu pa nan nos bisa sorry ku si ku ta stroba trabou òf daña kos. Kiko gobièrnu ta hasi e ora ei? Nos mester, nos tin ku. Ta palabranan masha bunita ku ta keda ripití. Ami eigenlijk tin gana di tende esaki nos ta bai hasi, anto esaki nos ta bai tene nos mes na dje, anto esaki ta e kosnan ku nos ke logra. Bo a bisa awor e proseduranan klarito, transparente, anto bo mester por aktua. Tin bia bo mester por determiná ken a faya ke asuntu, bo mester tin sufisiente tempu tambe pa bo por atendé kuné. So hopi bia tin bia. Shèfnan ta bisa bo ku nan kier a atendé ku trahadó, nan ta yamada dje polítiko ku bisa ta nos hende, wak pa abo bai. Ke mester di e kos ta kompliká. Nos tin, pero nos tin ku atendé si. Pasobra tin, mi a papia toevallig pa kasualidat ayera ku un persona, e di ku mi ku e den su trayektoria el a kita shete hende sea pa korupshon. òf pa negligensha ku trabou, pero el a traha su fai. Ta kuestion di traha fai. Pero bo mester por trahe, bo mester tin e kapasidat i nos mester ta gewoon sinsero, hustu. Ke men si un hende faya ku pueblo, bo tin ku proteha pueblo. Ke men nos tin bai gewoon hasi kos na manera debe ser, pero bo mester tin tempu pa bo por logra tambe. Por cierto, Bon, den kiko un nos di. ta bai hasi? Pasobra mi sa ku e ta relashoná ku e tema sí, No, pero no, e ta relashoná ku e pa tema. lokual Sí, ta mi kier gobièrnu bisa su. awor ei ku nos ta bai tin un forte abrí tambe tokante di e ministerio di e servicio. Esei ta despues den otro programa. Amo. E punto aki lo bin, pero kòrtiku. Kolega Comcat lo kontestá, pero no. Promé lugá, sigur pa nos studiantenan, nos mester Amplia merkado, nos mester bin ku un maneho di migrashon i diaspora ku ta hasi interesante i fásil pa hendenan bini bèk. Pero nos ta krea, den si bo ta papia di bende tin hende tin bon motibu pa keda kaminda nan ta. Pero nos ke pa hendenan ku talento, inovativo, ku ke invertí por bin Kòrsou mas fásil. P'esei nos a bin ku un simposio over di maneho di migrashon. Banda di esei nos tin ku krese nos ekonomia, mas oportunidat Mas trabou, mas fácil. Gobierno internamente ta trahando riba un strategisch HR beleid, pasobra no tin un maneho di human resource por bisa integral pa gobierno y tambe nos mester evalua y bay premia, motiva esnan cu si ta haci nan trabou y manera Suzy bisa hoor ey, bin ki e academia pa inverti den nos hendenan, pasobra bo por blame un ambtenaar cu kisas no ta perform, Pero si bo no a evalu'é, bo no a coach'é, bo no a dun'é oportunidat pa avansá i pa prepará su mes, bo no por, bo no ta logra e resultado tampoko. Ke men bo tin wak tambe nos direkshon ta responsabel pa kada ministeri i eseinan ta parti di nos groeistrategie. Nos ta trahando entre otro huntu ku Hulanda pa bini ku e strategisch HR-beleid ei. I e migratiebeleid ta inkluí e parti di diaspora i brinri. Sí. Ban bek na nos ponencia. Gobierno no ta duna sector comercial ni sector social suficiente espacio pa yuda desaroya Kòrsou. No, djis mi kere a konta un tiki di un eksperensia ku mi a pasa. Mi a bin Kòrsou ku dies aña di edat. Mi a kaba mi Mi basisschool, mi a kaba mi vsbo, mi a kaba mi sbo, anto mi kier a kuminsá traha dikon pasobra mi por a sigui una situashonnan ekonómiko di mayornan ke asina. Ke a pasa mi ta mi tin pèrmit di studiante, mi ta mi tabata tin pèrmit di studiante pero mi kier a hasi e kambio di pèrmit di studiante pa Pèrmit di trabou. Dus paso mi kier haña un trabou. Ora mi a bai solisitá e vakatura, segun e reglanan, mi a yega na SOW ku kopia di mi diplomanan, ku tur eseinan. Anto e ámtenar a bisa mi ku loke amo a kaba ta yu Kòrsounan di preferensha. Ku si mi ke un pèrmit di trabou, mi mester skibi ku mi ta limpia kas òf algu otro. Awor, di unda bo bini awor? Santo Domingo. Di unda? Santo Domingo, ok. Bo a sinti ku no a trata bo korektamente ni hustamente. I esaki ta un ehèmpel awor di e no duna sufisiente espasio na hendenan ku ta bini djafó pa nan yuda. Minister Koeiman bo bisa algo di esei? Bo wak tin. Te dia djawe mi tin e mesun problema. Mi tin dos aña anto te ainda tur vakatura nan ta ninga e vakatura. Bon, mi ta kere lo ta bon pa mi tuma bo datosnan un biaha aki pa nos wak, pasobra e koe manera mi a kaba e papia di hustisia. Bo por ta nan ku dies aña anto ketu bai ta mesun kos. Pero tin bia e ámtenar sea ku e no ta bon na altura di e situashon, Of si e ley ta asina nos tin cu atende cune. Hamas y nunca. Maneho anterior. Si, nos tin cu wak esey. Ke men di, lo mi tuma bo datosnan un djis aki pa nos atende esey pasobra bo por nota ta cambia cu e coy ta molestia bo. Nos ta papia tambe cu nos tin hendenan cu a bin akinan, laga nos bisa cu nan tabata ilegal, cu a bay scol, tin nan cu a esta caba nos universidad, Anto kaba nan ta bisa bon pon e diploma mes. Ke men di ta kosnan ku ta I ta papia di ta inklusivo, no? Si, e no ta korekto, e no ta korekto. Pero nos ta un pais kaminda nos ta bra, nos ta Nos ta un pais kaminda nos tin hopi prome ministernan mes, minister presidentnan ku a bini di otro pais i nos mester mantene asina, nos mester ta siudadano di mundu. Anto mi ta kere ku abo ta un yu di Kòrsou ku tin gana di hasi bo esfuerso, bo mester haña e posibilidat. Despensa pa e trato ku bo a eksperensiá. Sí, ta un vishon inkorekto. Si bo poko aliviá ku por drenta en kontakto direkto ku e minister ku ta sigui ku e kaso i den e próksimo Forti Abril si e no yuda nos ta Ok nos tin un hende si. Si tokante di e desaroyo si desaroyá Kòrsou mi tin. Algu ménos ku 30 aña di eksperensia trahando i loke mi a saka afó ta ku nos kultura ta ta nos tin e kultura di menospresio personal, dus nos tin kompleho. Si, pasobra nos a lanta, temporada ku mi tabata bai lagere school mi a lanta anto ta tin e paternan, fraternan, anto nan tabata semper nos tabata look up to nan, anto nan tabata look down to you. Anto esei ta algo ku a krese den nos komunidat i e ta e faktor, un di e faktornan ku nos hendenan no ta kere den nos mes, nos den nan mes. Kaminda hopi, ami ta bisa e hóbennan i tur hende ku mi haña den mi kaminda ku bo tin hopi potensial. Kiko mi ke bisa kesei tambe? Ami ori a disidí ku banda di mi trabou mi ta bai purba ta wak kiko ta mi talento i hasi algu pa mi mes pa mi por yuda tambe mi pais. Anto ori mi a mi ke hasi lo korekto i pa bo hasi lo korekto i ta internashonal tambe bo mester di suport di bo gobièrnu dor di haña sierto inderdat sierto pèrmitnan, sierto informashonnan i esaki ta hopi leu for di Nos dus na momento ku mi a yama e lugá tambe inderdat e e biaha mi a haña un bon servisio sí, pero e hendenan mes no sa kon pa yuda. Dus ku gobièrnu ke krea espasio, kisas mi ta sinti ku awor ke servisio ta mas mihó, pero si nos por ègt traha riba e parti ei ta hopi bon i si e akademia wòrdu pone pa boso òf mi tambe ta willing pa hasié, mi ta un persona ku ta Willing pa duna pa duna konosementu over pa por krea managernan i trahadónan riba nivel pa mester kompetente pa por sigui desaroyá Kòrsou pa nos por sigui duna servisionan riba nivel. Pasobra esei ta loke nos falta akinan. Den turismo nos tin servisionan riba nivel, boso ta bini na kualke hotel boso ta haña servisionan riba nivel. Mi ta bai un kranshi einan nan ya kaba No tin servisio. Dus nos tin ku kuminsá na wak kiko nos mes ta pensa di nos mes, kiko nos mes ta pensa di nos mes, pa asina nos por support i purba bin ku kampañanan pa kambia mentalidat pa asina nos por sigui desaroyá Kòrsou den e direkshon korekto. Mi mag hasi un pregunta? I nos tin ku bai konkluí. Sí, kortico sí. Sí. No, e pregunta so mi ta hasi, pasobra bo a bisa algu masha importante, ku ta menosprecio di bo mes òf falta di outoestima. E konsepto servisio, so papia di gobièrnu duna servisio, negoshi, empresarionan, ta masha importante. Mi pregunta ta kon segun bo nos ta mira servisio òf sirbidó den nos komunidat. Bo ta bezig ta riba bo mesun nivel, pasobra bo no ta supose sinti bo ménos ku un hende. Bo ta supose dun'el trata e otro manera bo ke pa e otro trata bo. Anto esei ta loke nos mester sinti i sigui desaroyá pa nos por yega na e nivel. Abli? Nos ta bai ekselá den sirbi. Anto e ora ei e espasionan, e balansa ku mi a papia di dje, pero manera bo bisa awor ei, Kòrsou ta bai dilanti ariba. Korekto. Nos tin ku bai konkluí e promé edishon aki di Kòrti Abrí. Kòrtico komo sa eksperenshá pa di sekondo. Señora, e promé enkuentro aki, ki bo a saka afó? Bo, kiko bo a saka afó ta algu otro te kiko bo a eksperensiá. Laga nos bisa loke mi a eksperensiá ta ku e di dos parti tur hende a kuminsá lòs un tiki mas, dus mi ta kere Nos mester hasi e tipo kosnan aki mas pa por haña mas input, interkambio direkto. Anto kiko bo a saka afó ta ku tin hopi talento na Kòrsou, bo ta mir'ele, bo ta tend'ele. Anto esei tambe nos mester ban pensa un manera pa por sigui kuné. Ke men pa mi, porta di Fòrti mester keda habrí, anto nos mester keda mas ku aktividat asina aki ku bo tin interkambio direkto. Bon, amei el e hopi bon, hopi habrí bèrdat manera e e tema ta bisa. I djis pa ilustrá esaki ta un idea ku a bini di un tim di tradó di gobièrnu. Ke men di esei ta djis un ehèmpel konkreto kon nos ta purba hasi kosnan otro i e ta base di nos akuerdo di gobernashon tambe ku bisa ku nos ke un demokrasia mas partisipativo. Dus nos ta hasié tambe. Sí. Señor Guzman, pakiko parece cuando. Ami ta kere bo ta mira ku nos tin hendenan kritiko, anto sin ku ta fo'i òrdu. Bo por ta kritiko, bo por bo por reklamá, anto nos tin ku mantené. Mi ta kere nos bisa sigui asina aki, mi ta kontentu bo ta mira e potensial, tin kos ta pone bo para ketu, sa tin bia bo no sa kuantu daño, kuantu hende ta sufri manera e frou ei pa motibu di komportashon di otronan ku kisas no sa mion. Anto p'esei mi ta kere nos tin ku sigui mantené kontakto ku otro, ser semper kritiko, pero semper desente síviko. E último ponensia, Komo sta e programa? Bèrdè pa bon, pará pa ménos bon. Lista pa nos wak. E ta unánime. Unánime. Te aki e promé edishon di Forti abrí sta siña hopi, hopi e bo ta siña kaminda e kurason di komunidat ta bati, kiko ta e preokupashonnan i ta suponé pa bosnan tambe komo gobernantenan ta un eye opener ake hopi di e problemanan ta konosí si ka bosnan, pero tin bia ta bon pa tende di e públiko mes, e públiko mes kla ku nos ta tin awe. Danki pa bosnan partisipashon, danki pa bosnan tempu. I e di dos edishon ta na kaminda. Pronto di Forti Habrí.